Jæja, hvernig förum við að svona grillveislu fyrir svona flottan hóp? Já, það er nú lítið. Við byrjum að fá okkur lambalæri, íslenskt, alveg rammvilt. Lambalæri. Rammvilt læri. Lambalæri. Lambalæri. Já. Svo notum við heiðumerku kryddi, okkar vinsala. Já. Kryddu það. Og svo kynntum við undir viðarkólum. Og á alvöru grillu. Og alvöru grillu. Frá Costco. Costco grill og Costco kól. Lengi lífi Costco. Og hvað tekur þetta langan tíma? Hérðu, 1.5 tíma. Grilla svona og þú... Grilla 35 læri. Og þú tekur beinin úr? Já. Og hérna, flettir þessu sundur. Já, getur þú þessu beinu. Já. Og svo lætur þetta svona... Svo brúnamarða, svo dánarða bara 100 gráðum. Inn í húnum. 35 læri. Þetta 34 læri, hann getur alltaf allan allt sem fellur af. Og það þú alltaf að koma með eitthvað svon. Hérðu, er ekki alltaf að brenna þetta? Er alltaf kveiti, alltaf trufla við vinnuna. Nei, segja það. Hérðu, þetta er hérna grillsteikt lambalæri í Lundarreykjadal í Brautartungu og gjörðu svo vel. Yes! Jæja, nú er stengin byrjuð og þú heitir Meatloaf. I love meat. You love meat. Meatloaf og barða lambakjöld. Hérna, þú ert í byrni. Já, þetta er flott. Og svona lítur nú kjöldu út þegar hann er búinn að sjáu því stengi. Já, flott. Hann best pizza. Pizza. Báðu megin, both sides. Báðu megin. Báðu megin. Komum frá báðu megin. Getur svona. Og hérna er sóberættist alveg að fullu svaka veisla. Herðu, akkur ekki neitt grammeti? Nú, það er í kjötinu maður, það er í kjötinu. Er skepnir hann búin að geta grammeti? Já, búin að marinast í kjötið. Og getur hann bara kjöt? Eingöngu. Ertu algjörlega gaga gúmú? Algjörlega. Og stoltur að því? Sjálfsögðu.